Nir mal kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee yɛ nir, dee yɛ thiec ben ɣöö mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, dee subscribe kiɛ dee jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ɛn mɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca tha̱a̱ny inɛ ca lat ɛn ɣöö ca yio̱w la̱a̱n ɛ rep ɛ kumɛ Unity State, ɛ Governor Joseph Monytuil Wejang. Cɛ lat ɛn ɣöö cɛ yio̱w cɛ kɛ rep, ɛ jɛn da̱a̱n banɛ liŋ kɛɛl ɛn lɛr ɛmɛ. Go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak bä kɛ nath kɔ̱kiɛn, banɛ cu rɛy lɛr ɛmɛ da̱a̱n ɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ min cia liŋ kä thäänydɛ ɛn ɣöö ca lat ɛn ɣöö ci kuäär ɛn di̱t ni jɛn rɛy wec kä Unity, Governor Monytuil Wejang, rɛy wec kä Unity State, cɛ yio̱w la̱a̱ni kɛ tin te kä muktɛp ɛn di̱t ni jɛn, cɛ kɛ rep kɛ yio̱w. Mi nyuuth ɣöö ca nɛy ti kɔn tin la la̱a̱t, ca yio̱wkiɛn ca kɛ rep. Yio̱w tin kɛp la̱a̱t kumɛ kɛnɛ wen kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 850,000 South Sudanese pound. Ɛn yio̱w ti 850,000 South Sudanese pound, ɛ kɛn yio̱w tin kɔn tin ca lat ɔ ka̱p kɛ rɛy wec ɛn wi̱ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn täämɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca yio̱wkiɛn ca kɛ rep ɛ nyɔk kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 666,000. 666,000, ɛ kɛn yio̱w tin kɔn tin pay rɛpkɛ kiɛ tin pay ka̱mkɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ mi guic kɔn kɛ yio̱w ti 666,000, 766,000 South Sudanese pound, kiɛ 760,000 South Sudanese pound, kɛ yio̱w tin kɔn tin ca rep nath in kɔn tin la la̱a̱t kumɛ. Kɛ yio̱w tin kɛp kɛn ni wen kɛ yio̱w ti 850,000 kiɛ 85,000 South Sudanese pound. Ɛ kɛn yio̱w kɔn kɛp kɛn ni wen ca kulɛ nyɔk rep nyɔk, kä ci yio̱wkiɛn cikɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 666,000, cɛ kɛ cop la yio̱w tin kɔn tin ba kɛp kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p in rep kɛ yio̱w kɛ jɛ a bikɛ cop nikä 766,000, ɛn duɔ̱ɔ̱p dan rep kɛ, ca lat ɣöö bi nɛy tin la̱a̱t ŋuɔ̱tni kɛnɛ kua̱r tin di̱t tin tekɛ lua̱ŋ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy wec ɛn wi̱ni, ɣöö bikɛ tekɛ dho̱r ti gɔw kɛn ɣöö bikɛ lät tin kɔn i̱ dee kɛn kɛ lät kä kumɛ kiɛ kä wec, bi kɛn kɛ cu la̱t ɛ lɔr. A ji̱n na da̱a̱n rip kɛ yio̱o̱kiɛn a bikɛ cop ni kä 766,000 rɛy wec kä Unity State. Ca lat ɣöö ca yio̱w tɔ̱ ca kɛ rip kɛ, mi nyuuth ɣöö ɛn tämɛ ci la̱a̱t diaal, ca yio̱o̱kiɛn ca kɛ rip, la̱a̱t tin kɔn ti la la̱a̱t kumɛ tin di̱t ca lat inɔnɔ. Ca lat ben ɣöö ba kɛ rip kɛ rip ti bi yio̱o̱kiɛn cuɔp ni kä 860,000. 860,000 ɛ ti ɛ wakɛ yio̱w ti la rip. Cirkɛ commissioner, yio̱w tin kɔn wa ripkɛ kiɛ tin wa läth wi̱i̱ yio̱wnikiɛn. Ca lat ɣöö bikɛ cop ni kä yio̱wdi, ni kä yio̱w ti 860,000, kɛn yio̱w tin kɔn tin ba kɛp, ɛ nath kɔn la ji̱ ŋuɔ̱tni, kɛn nath tin kɔn tin tekɛ guäth ti di̱t rɛy wec kä Unity. Ca lat ɛn ɣöö bi minister ka̱p kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 840,000. Minister tin kulɛ cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ nath, ca lat ɣöö bikɛ yio̱w tin kɛp kɛn kɛ, bikɛ cop ni kä 840,000 South Sudanese pound, ɛ kɛn yio̱w tin kɔn bi kɛn kɛ kɛp. Kä ba kɛ rep, kiɛ bikɛ cop ni kä yio̱w ti cuɔp kɛ 800,000. 800,000 South Sudanese pound, ca lat ɣöö kɛn yio̱w tin kɔn tin bi kɛn kɛ kɛp, mi ca wi̱cdiɛn ca jɛ rep. Kɛn ti, kɛn kɔn ca lat rɛy wec ɛn wi̱ni, Ramadan ɛn la kuäär Unity State mi la Governor Joseph Monytuil Wejang, cɛ yio̱w tɔ̱ cɛ kɛ rep nath in kɔn ti la la̱t kumɛ rɛy wec ɛn wi̱ni. Mi nyuuth ɣöö kɛ yio̱w ti ŋuan, cikɛ yio̱w ti tɔt. Kä la̱t kɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi kumɛ bɛ kulɛ wä wä nhiam kiɛ bi nath in kɔn tin la̱t kɛ ŋuɔ̱t kɛ nath in kɔn tekɛ guäth ti di̱t rɛy kumɛ kä bikɛ lätkiɛn bi kɛn kulɛ la̱t a gua̱a̱ kɛn ɣöö bikɛ tekɛ dho̱r ti gɔw, nɔmɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, kä nhɔk jɛn ɣöö der cuɔ̱ŋ kɛ Nuer Online kɛɛl go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ nath kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wee, thilɛ ram. bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec thilɛ ram bi cuc thi̱n. Thilɛ gan mi bi cuc thi̱n.